fine putty to dan kita akan mudahkan dengan notara rumah nanti reka sedikit sebab selepas ini masuk berat. Nah, ini adalah yang terakhir sebelum berat. باب قتل أبي رافع عبد الله بن أبي الحقيق ويقال سلام بن أبي الحقيق كان بخيبر ويقال في حصن له بأرض الحجاز وقال الزهري هو بعد كعب بن الأشرف وبه قال حدثني إسحاق بن نصر قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابن أبي زائدة عن أبيه عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا إلى أبي رافع فدخل عليه عبد الله بن عتيك بيته ليلا وهو نائم فقتله وبه قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي رافع اليهودي رجالا من الأنصار فأمر عليهم عبد الله بن عتيك وكان أبو رافع يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعين عليه وكان في حصن له بأرض الحجاز فلما دنوا منه وقد غربت الشمس وراح الناس بسرحهم فقال عبد الله لأصحابه اجلسوا مكانكم فإني منطلق ومتلطف للبواب لعلي أن أدخل فأقبل حتى دنا من الباب ثم تقنع بثوبه كأنه يقضي حاجة وقد دخل الناس فهتف به البواب يا عبد الله إن كنت تريد أن تدخل فادخل فإني أريد أن أغلق الباب فدخلت فكمنت فلما دخل الناس أغلق الباب ثم علق الأغاليق على وتد أو dalam setengah نسخهنا ود قال فقمت إلى الأقاليد فأخذتها ففتحت الباب وكان أبو رافع يسمر عنده وكان في علالية له فلما ذهب عنه أهل سمره صعدت إليه فجعلت كلما فتحت بابا أغلقت علي من داخل قلت إن القوم نذروا بي لم يخلصوا إلي حتى أقتله فانتهيت إليه فإذا هو في بيت مظلم وسط عياله لا أدري أين هو من البيت فقلت يا أبا رافع قال من هذا فأهويت نحو الصوت فأضربه ضربة بالسيف وأنا دهش فما أغنيت شيئا وصاح فخرجت من البيت فأمكث غير بعيد ثم دخلت إليه فقلت ما هذا الصوت يا أبا رافع فقال لأمك الويل إن رجلا في البيت ضربني قبل بالسيف قال فأضربه ضربة أثخنته ولم أقتله ثم وضعت زبة السيف في بطنه حتى أخذ في ظهري فعرفت أني قتلته فجعلت أفتح الأبواب بابا بابا حتى انتهيت إلى درجة له فوضعت رجلي وأنا أرى
أتو أرى أني قد انتهيت إلى الأرض فوقعت في ليلة مقمرة فانكسرت ساقي فعصبتها بعمامة ثم انطلقت حتى جلست على الباب فقلت لا أخرج أتو لا أبرح الليلة حتى أعلم أقتلته فلما صاح الديك قام الناعي على السور فقال أنعى أبا رافع تاجر أهل الحجاز فانطلقت إلى أصحابي فقلت النجاء فقد قتل الله أبا رافع فانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته فقال أبسط رجلك فبسطت رجلي فمسحها فكأنها أتو فكأنما لم أشتكها قط. Seterusnya hadis seterusnya muka surat sebelah. Wa bihi qala hadathana Ahmad ibn Uthman qala hadathana Shuraih huwa ibn Maslamah qala hadathana Ibrahim ibn Yusuf an abihi an abi Ishaq qala sami'tu al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ila abi Rafi' عبد الله بن عتيك وعبد الله بن عتبة في ناس معهم فانطلقوا حتى دنوا من الحصن فقال لهم عبد الله بن عتيك امكثوا أنتم حتى أنطلق أنا فأنظر قال فتلطفت أن أدخل الحصن ففقدوا حمارا لهم قال فخرجوا بقبس يطلبونه قال فخشيت أن أعرف قال فغطيت رأسي وجلست كأني أقضي حاجة ثم نادى صاحب الباب من أراد أن يدخل فليدخل قبل أن أغلق فدخلت ثم اختبأت في مربط حمار عند باب الحصن فتعشوا عند أبي رافع وتحدثوا حتى ذهبت ساعة من الليل ثم رجعوا إلى بيوتهم فلما هدأت الأصوات ولا أسمع حركة خرجت قال ورأيت صاحب الباب حيث وضع مفتاح الحصن في كوة فأخذته ففتحت به باب الحصن قال قلت إن نذر بي القوم انطلقت على مهل ثم عمدت إلى أبواب بيوتهم فأغلقتها عليهم من ظاهر ثم صعدت إلى أبي رافع في سلم فإذا البيت مظلم قد طفئ سراجه فلم أدري أين الرجل فقلت يا أبا رافع قال من هذا قال فعمدت نحو الصوت فأضربه وصاح فلم تغن شيئا قال ثم جئت كأني أغيثه فقلت ما لك يا أبا رافع وغيرت صوتي فقال ألا أعجبك لأمك الويل دخل علي رجل فضربني بالسيف قال فعمدت له أيضا فأضربه أخرى فلم تغن شيئا فصاح وقام أهله قال ثم جئت وغيرت صوتي كهيئة المغيث فإذا هو مستلق على ظهري فأضع السيف في بطني لم أنكفئ ثم أنكفئ عليه حتى سمعت صوت العظم ثم خرجت دهشا حتى أتيت السلم أريد أن أنزل فأسقط منه أريد أن أنزل فأسقط منه فانخلعت رجلي فعصبتها ثم أتيت أصحابي أحجل فقلت انطلقوا فبشروا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني لا أبرح حتى أسمع الناعية فلما كان في وجه الصبح صعد الناعية فقال أنعى أبا رافع قال فقمت أمشي ما بي قلبه فأدركت أصحابي
قبل أن يأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فبشرته. Itu lah hadis, hadisnya panjang. Sebenarnya nota kita ni mengandungi tiga hadis sahaja. Semuanya berkenaan dengan pembunuhan Abu Rafi' selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf yang kita telah bincangkan sebelum ini. Abu Rafi' juga salah seorang ketua dan pemimpin Yahudi yang banyak berperanan dalam mencetuskan peperangan di antara orang-orang kafir dan orang-orang Islam. Dia juga seperti Ka'ab bin Al-Ashraf, tak kurang daripada Ka'ab dari segi banyak memberi bantuan dan sokongan sama ada berupa material ataupun moral kepada musuh-musuh Islam, khususnya orang-orang kafir Quraisy di Mekah. Bab yang ke-16, bab pembunuhan Abi Rafi' Abdullah bin Abi Al-Huqaiq. Abi Rafi' itu walaupun dia Yahudi tapi budaya Arab itu meresak di kalangan mereka juga. Mereka juga menggunakan kunyah seperti orang-orang Arab. Abi Rafi' nama sebenarnya ialah Abdullah bin Abi Al-Huqaiq. Tak apa, kita baca dulu sepintas lalu ya. Kita baca dulu sepintas lalu. Dia dipanggil juga Sallam bin Abi Al-Huqaiq. Abu Rafi' tinggal di Khaybar. Ada juga dikatakan dia tinggal di dalam satu benteng kepunyaannya di bumi Hijaz. Kata Az-Zuhri, pembunuhannya berlaku selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf. Hadis yang ke-4029, Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Bara bin Azib, kata beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus sekumpulan orang kepada Abu Rafi', yakni untuk membunuhnya. Lalu Abdullah bin Atik, ini ringkas cerita hadis ini, hadis terlalu ringkas, hadis mukhtasar. Lalu Abdullah bin Atik masuk ke dalam rumahnya pada waktu malam dan membunuhnya. Nah, lepas itu hadis yang seterusnya, Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Al-Bara bin Azib lagi, kata beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus beberapa orang sahabat Ansar kepada seorang Yahudi bernama Abu Rafi'. Abdullah bin Atik dilantik baginda mengetuai mereka. Abu Rafi' adalah seorang yang selalu menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membantu musuh untuk menyerang baginda. Pada ketika itu dia sedang berada di dalam bentengnya di bumi Hijaz apabila matahari hampir terbenam. Para sahabat tersebut telah sampai dekat dengan bentengnya. Ketika itu orang-orang telah kembali membawa binatang-binatang ternakan mereka. Maka Abdullah berkata kepada kawan-kawannya, duduklah kamu di sini, aku akan pergi dan berusaha masuk tanpa diperasan oleh penjaga pintu. Mudah-mudahan aku dapat masuk. Abdullah pergi hingga mendekati pintu. Dia menutup kepalanya semacam orang yang sedang buang air. Ketika orang-orang telah masuk, penjaga pintu berkata kepadanya, wahai Abdullah, hamba Allah, jika kamu ingin masuk, maka masuklah. Sesungguhnya aku akan menutup pintu gerbang. Lalu aku masuk dan bersembunyi. Apabila orang-orang telah masuk, pintu gerbang pun ditutup. Kemudian kunci pintu gerbang digantungkan pada gantungan kunci. Abdullah berkata, maka aku bangun ke tempat mereka meletakkan kunci. Aku pun mengambilnya lalu membuka pintu, yakni kunci pintu gerbang. Pada waktu malam biasanya ada orang-orang yang berbual-bual dengan Abu Rafi' di dalam sebuah biliknya di atas loteng. Bila orang-orang yang berbual-bual dengannya telah pulang, aku langsung naik ke rumahnya. Setiap kali aku membuka pintu, aku terus menutupnya dari dalam. Fikirku, jika mereka mengetahui tentang kemasukan
aku sekalipun mereka tidak akan sampai kepadaku, melainkan setelah aku berjaya membunuhnya. Akhir sekali, aku sampai kepadanya ketika dia sedang berada di tengah keluarganya di dalam rumah yang sangat gelap, sampai aku tidak tahu di manakah dia berada. Aku pun berseru, "Wahai Aba Rafi'." Dia berkata, "Siapakah itu?" Lalu aku bergerak ke arah suara dan langsung menetaknya dengan pedang. Oleh kerana pada waktu itu aku sangat gugup, maka tetakanku tidak sampai membunuhnya, dan ia berteriak sekeras-kerasnya. Terus aku keluar dari rumah dan menunggu di luar tidak terlalu jauh. Kemudian aku masuk menemuinya kembali. Aku bertanya, "Aku mendengarmu berteriak. Apa ada sebenarnya, wahai Aba Rafi'?" Dia menjawab, "Kecelakaan bagi ibumu. Baru sekejap ada seseorang di dalam rumah ini telah menetak aku dengan pedang." Abdullah berkata, "Aku kembali menetaknya hingga ia terluka parah. Namun aku belum sempat membunuhnya. Kemudian aku tusukkan pedang ke perutnya hingga tembus ke belakangnya. Baru ketika itu aku yakin bahwa aku telah membunuhnya. Kemudian aku membuka pintu demi pintu hingga aku sampai ke anak tangga. Aku ingat kakiku telah sampai ke permukaan tanah. Rupanya tidak. Maka aku terjatuh di malam yang cahaya bulannya sangat terang. Betisku telah patah. Aku pun membalutnya dengan kain serban. Setelah itu aku pergi perlahan-lahan sampai aku duduk di depan pintu gerbang. Aku berkata, yakni di dalam hatiku, aku tidak akan keluar dari benteng ini sampai aku tahu bahwa aku benar-benar telah membunuhnya. Ketika ayam jantan mulai berkokok, seseorang pembawa berita kematian berdiri di atas benteng dan berkata, "Aku umumkan bahwa Abu Rafi', saudagar dari Hijaz, telah meninggal dunia." Lalu aku menemui sahabat-sahabatku dan berkata, "Mari kita pergi menyelamatkan diri, kerana Allah telah membunuh Abu Rafi'." Setelah sampai di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ceritakan segala peristiwa yang berlaku. Lantas baginda bersabda, "Hulurkan kakimu." Maka aku menghulurkan kakiku, lalu baginda mengusapnya. Terus aku merasakan seolah-olahnya kakiku tidak pernah merasai sakit. Hadis yang seterusnya 4031 juga daripada Bara' bin Azib radhiyallahu anhu bercerita, katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus Abdullah bin Atik dan Abdullah bin Utbah bersama beberapa orang lagi kepada Abu Rafi', yakni untuk membunuhnya. Maka berangkatlah mereka hingga mendekati benteng pertahanan. Abdullah bin Atik lalu berkata kepada mereka, "Duduklah kamu di sini, biar aku pergi tengok." Abdullah bin Atik melanjutkan, "Maka aku berikhtiar untuk masuk ke dalam benteng dengan kelicikan. Kebetulan pada ketika itu mereka kehilangan keledai. Lalu mereka keluar sambil membawa obor untuk mencarinya. Kerana bimbang akan dikenali, yakni sebagai orang asing, aku pun menutup kepalaku dan duduk seolah-olah seperti orang yang sedang buang air. Penjaga pintu mereka berseru, 'Sesiapa yang hendak masuk, masuklah sebelum aku menutup pintu.' Aku terus masuk dan bersembunyi di kandang keledai dekat pintu benteng. Mereka makan malam bersama Abu Rafi' dan berbual-bual hingga larut malam. Setelah itu mereka kembali ke rumah masing-masing. Ketika keadaan menjadi lengang dan aku tidak lagi mendengarkan adanya gerakan, aku pun keluar." Abdullah melanjutkan, "Aku sempat melihat penjaga pintu meletakkan kunci gerbang di lubang dinding. Aku langsung mengambilnya dan membuka kunci pintu gerbang." Kata Abdullah, "Tujuannya ialah supaya mudah aku lari keluar. Mudah aku lari keluar jika ada orang terperasan kehadiranku, yakni di dalam benteng." Aku berjalan dengan perlahan-lahan menuju ke pintu rumah-rumah mereka dan menutup pintu-pintunya dari luar. Kemudian aku naik ke rumah Abu Rafi' melalui tangga. Ternyata rumahnya sangat gelap
sebab lampu-lampunya telah dipadamkan, hingga aku tidak tahu di manakah Abu Rafi' berada. Aku kemudian berseru, "Wahai Abu Rafi'!" Dia menyahut, "Siapa itu?" Dengan pantas aku menuju ke arah suara lalu menetaknya. Namun tetakanku tidak memberi apa-apa kesan dan dia masih dapat berteriak. Abdullah melanjutkan ceritanya. Setelah itu aku datang seperti orang yang hendak menolongnya. Aku bertanya, yakni pura-pura bertanya, "Kenapa denganmu, wahai Abu Rafi'?" Sambil aku mengubah suara, dia ubah suara dia. Dia menjawab, "Celaka." Aku heran. Ada orang masuk dan dia telah menetak aku dengan pedang. Kata Abdullah, aku menuju kepadanya dan menetaknya sekali lagi. Namun tetakan itu juga tidak sampai membunuhnya. Dia terus bertempik sehingga istrinya terbangun. Abdullah meneruskan ceritanya, aku datang kembali sambil mengubah suaraku seperti orang yang datang hendak menolong. Ternyata Abu Rafi' telah terlentang. Aku langsung menusukkan pedang ke perutnya dan menekannya sehingga aku dengar bunyi tulangnya. Setelah itu aku keluar dengan cemas sampai tiba di tangga. Ketika aku hendak turun, yakni menerusi anak tangga, aku terjatuh hingga terselio kakiku. Setelah membalut kakiku yang tercedera, aku sampai kepada sahabat-sahabatku sambil berjalan dengan melompat-lompat di atas sebelah kaki. Terus aku katakan kepada mereka, "Pergi dan sampaikanlah berita gembira ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku akan tetap di sini sampai aku mendengar sendiri orang yang mengumumkan berita kematian, yakni Abu Rafi'." Apabila tiba waktu subuh, seorang pembawa berita kematian naik ke atas tempat yang agak tinggi dan berseru, "Aku umumkan kematian Abu Rafi'." Maka aku berdiri dan berjalan tanpa terasa sedikit pun kesakitan, yakni kerana terlalu gembira. Aku sempat menjumpai para sahabatku sebelum mereka sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku menyampaikan berita gembira itu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itulah tiga hadis, semuanya daripada Al-Bara' bin Azib, menceritakan tentang peristiwa pembunuhan Abu Rafi'. Abu Rafi', yaitu Abdullah bin Abil Huqaiq atau Sallam bin Abil Huqaiq. Imam Bukhari buat tajuk ni, kalau kita perhatikan, diletaknya sebelum Perang Uhud. Diletaknya sebelum Perang Uhud. Dan ini kalau kita perhatikan pendapat ulama-ulama sirah, pengkaji-pengkaji sirah, mereka berbeza pendapat dalam masalah tahun atau bilakah Abu Rafi' ini dibunuh. Ada macam-macam pendapat seperti yang dapat kita lihat dalam nota ini nanti. Tengok nota itu. Abu Rafi' adalah seorang saudagar dan hartawan Yahudi yang sekepala dengan Ka'ab bin Al-Ashraf. Sama, cita-cita dia pun sama dengan Ka'ab bin Al-Ashraf yang kita telah baca peristiwa pembunuhannya dalam nota sebelum ini. Banyak sekali bantuan yang dihulurkannya kepada kabilah Ghatafan dan lain-lain untuk memerangi umat Islam. Abu Rafi' mempunyai dua orang saudara yang juga merupakan musuh ketat orang-orang Islam, namanya Kinanah dan Rabi' bin Abil Huqaiq. Kinanah adalah bekas suami Ummul Mukminin Safiyyah binti Huyay. Ini suami dia mati, yang kemudiannya jadi isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua-dua mereka telah terbunuh dalam peperangan di Khaybar, yakni yang berlaku pada tahun yang ke-7. Setelah puak Ansar dari kalangan Aus berjaya membunuh Ka'ab bin Al-Ashraf, puak Ansar dari kalangan Khazraj pula berazam untuk membunuh Abu Rafi'. Sebab mereka ni belum melomba dalam melakukan apa-apa saja.
apa ni kebaikan ataupun sumbangan kepada kebangkitan Islam. Mereka tak akan senang kalau satu puak Aus misalnya melakukan apa-apa kelebihan, dia nak buat juga. Begitu juga sebaliknya, kalau puak-puak Khazraj yang buat dulu, puak Aus tidak akan berdiam diri, dia akan fikir apa yang patut dia buat. Begitulah cara sahabat-sahabat Ansar ni, kita boleh lihat gambaran golongan Ansar macam mana keadaannya. Kedua-dua golongan Ansar itu sentiasa berlomba-lomba dalam kebaktian dan menyumbangkan sesuatu demi agama. Maka tampillah Abdullah bin Atik dan beberapa orang pemuda Khazraj menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka meminta izin kepada baginda untuk membunuh Abu Rafiq. Kalau Ka'ab bin Al-Ashraf telah dibunuh, kenapa yang ini tak boleh dibunuh? Mereka fikir itu sama juga jenayah dia, sama juga. Nabi sallallahu alaihi wasallam membenarkan mereka. Para ulama berbeza pendapat tentang bila berlaku peristiwa pembunuhan Abu Rafiq. Berikut dikemukakan beberapa daripadanya. Satu, ada yang mengatakan ia berlaku pada bulan Rajab tahun ketiga Hijrah. Yang kedua, ada yang mengatakan ia berlaku pada tahun keempat. Tiga, ada pula yang mengatakan pada tahun kelima. Keempat, Al-Waqidi berpendapat ia berlaku pada tahun keenam Hijrah. Walaupun Al-Aini mengatakan itu hanya waham Al-Waqidi, tetapi Ibnu Katsir mentarjihkannya. Bagi beliau, pembunuhan Abu Rafi' berlaku pada tahun keenam selepas Perang Khandaq. Ibnu Sa'ad berpendapat ia berlaku pada bulan Ramadan tahun keenam Hijrah. Demikian dinukilkan oleh Hafiz Ibnu Hajar. Imam Bukhari hanya mengemukakan pendapat Az-Zuhri bahawa pembunuhan Abu Rafi' berlaku selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf. Az-Zuhri bagaimanapun tidak menyebut dengan tepat tarikhnya. Dalam banyak-banyak pendapat yang kita sebut tadi, Imam Bukhari tak sebut. Dia ambil pendapat Zuhri. Zuhri ni seperti Ibn Ishaq juga, seperti Musa bin Uqbah. Bahkan mereka itu anak murid dia. Semua anak murid Imam Malik, semua tu murid kepada Az-Zuhri. Zuhri ni juga adalah ahli sirah, ahli sirah, rujukan sirah. Imam Bukhari hanya ambil pendapat dia saja. Yang jelasnya, Zuhri sebut pembunuhan Abu Rafi' berlaku selepas daripada pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf, bukan sebelum. Itu saja. Seperti kita sedia maklum melalui nota yang ke-12 sebelum ini, Ka'ab bin Al-Ashraf dibunuh pada tahun yang ketiga. Pada tahun ketiga Hijrah, Ka'ab bin Al-Ashraf dibunuh. Begitulah mengikut pendapat Ibnu Sa'ad, jumhur muhaddithin dan muarrikhin, ahli sejarah, semuanya mengatakan pada tahun yang ketiga, di bulan Rabi'ul Awal. Itu kita telah sebut dah dalam nota sebelum ni. Untuk catatan di sini, takut kita tak ingat dulu. Bulan Rabi'ul Awal tahun ketiga, Muharram, Safar, Rabi'ul Awal. Maksudnya bulan ketiga. Bulan ketiga Perang Uhud. Ini antara benda yang kita kena tahu. Perang Uhud disepakati ulama berlaku pada bulan Syawal tahun ketiga Hijrah. Mana hujunglah, hujung tahun. Bulan Syawal tahun ketiga Hijrah. Ini sudah ada dah sebenarnya dalam nota sebelum ini. Tapi mungkin kita tak bawa, tak ingat. Jadi benda ni kena ada depan, kena ada depan. Itu kalau mengikut Ibnu Sa'ad dan jumhur muhaddithin dan ahli-ahli sejarah, di bulan Rabi'ul Awal tahun ketiga Hijrah. Tetapi mengikut Ibnu Ishaq, pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf berlaku pada tahun tiga, tapi di bulan Ramadhan, bukan Rabi'ul Awal. Bulan Ramadhan, Ramadhan, Syawal, mana sebelum Uhud jugalah. Ramadhan,
Syawal. Syawal itu berlaku perang Uhud. Semua timur. Bulan Syawal tahun ketiga. Cuma bezanya antara ahli sirah ni, Ibn Ishaq kata bulan Ramadhan, Ibn Sa'ad dan ramai lagi, ini jumhur, pendapat jumhur, mengatakan pada bulan Rabi'ul Awal, tahun yang ketiga, iaitu awal tahun yang ketiga. Itu benda yang kita kena ingat dulu. Baiklah. Kalau kita kata pembunuhan Abu Rafiq ni, selepas daripada pembunuhan Ka'ab bin al-Ashraf, kalau mengikut teori lah, pendapat Ibn Ishaq, Ka'ab bin al-Ashraf bulan Ramadhan, Ka'ab bin al-Ashraf dibunuh pada bulan Ramadhan. Bulan Syawal berlaku perang Uhud. Jadi masa mana ni pembunuhan Abu Rafiq ni? Abu Rafiq itu tentu dah kemudian, dan Imam Bukhari pun pilih itu kemudian. Tak ada, boleh dikatakan tak ada yang sebut sebelum pembunuhan Ka'ab, pembunuhan Abu Rafiq selepas. Kalau kita mengikut teori Ibnu Ishaq, bulan Ramadhan dibunuh Ka'ab, maka bulan berapa? Sebab Syawal berlaku Uhud. Kecuali kalau kita kata selepas itu, Syawal Zulqa'dah Zulhijjah, itu kan akhir tahun, akhir tahun. Mungkin dalam masa tu kalau kita nak ambil kira tahun ketiga, tapi Ibnu Ishaq tak kata tahun ketiga, dia kata tahun kelima atau tahun keenam. Seperti orang-orang lain juga yang kita baca tadi, menyebutkan pembunuhan Abu Rafiq ni berlaku dalam ni, cuba kita perhati semula. Ada yang mengatakan ia berlaku pada bulan Rajab. Bulan Rajab. Kalau kita mengambil kira teori Ibnu Ishaq, tak boleh. Dia akan jadi sebelum. Sebelum Ka'ab bin al-Ashraf. Pembunuhan Abu Rafiq. Tak jadi. Kita kena ikut teori orang lain lah. Kalau orang lain kata selepas Ka'ab bin al-Ashraf, pembunuhan dia, maka tak boleh ditimur ni. Bulan Rajab. Tak boleh ditimur. Sebab kalau bulan Rajab, makna sebelum. Kecuali kita kena kata selepas itu. Kalau selepas itu, lepas Ramadhan, Syawal. Syawal tu berlaku Uhud dah. Tak boleh. Kalau kita nak kata sebelum Uhud, dia kena terima pendapat yang ramai-ramai. Yang kata Ka'ab bin al-Ashraf dibunuh pada Rabi'ul Awal. Lepas tu bolehlah dia terima. Pembunuhan Abu Rafiq ni selepas itu, sebelum bulan Syawal tu boleh lah, ikutlah, tapi tak pasti. Walaubagaimanapun yang Imam Bukhari pilih pendapat Zuhri, pembunuhan Abu Rafiq berlaku selepas daripada Ka'ab bin al-Ashraf, itu saja. Tapi dia tak jelas, dia tak sebut tahunnya, bulannya, dia tak sebut. Bila tak sebut tu, yang pasti hanya selepas Ka'ab bin al-Ashraf. Ada beberapa pendapat. Kalau kita terima yang tahun ketiga, kena ingat, sebab Imam Bukhari letak ni sebelum daripada perang Uhud. Bermakna seseolahnya dia isyarat bahawa pembunuhan Abu Rafiq ni berlaku pada tahun ketiga juga, sebelum perang Uhud juga. Tapi kita kena terima lah dulu pendapat tadi, pembunuhan Ka'ab tu berlaku di awal tahun, ini di akhir tahun, tapi sebelum perang Uhud, tahun ketiga. Bahkan kalau kita nak kata selepas perang Uhud pun boleh lagi. Sebab bulan Syawal, perang Uhud, selepas tu ada lagi sebulan dua lagi, untuk tahun yang ketiga tu. Boleh lagi. Ini bagi orang yang mengatakan tahun ketiga lah. Dan sekali tengok daripada, sebab Imam Bukhari ni kan dia orang seni, susunan dia tu kita kena perhati. Satu, dia ambil pendapat Zuhri selepas itu saja, tapi tak jelas tarikhnya. Tapi dari segi dia letak tu sebelum perang Uhud, bermakna seseolahnya ini pembunuhan ini berlaku selepas tu, tak lama. Tak lama. Kalau mengikut kepada, kalau kita perhatikan minat nak berlomba-lomba tu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, itu sifat puak-puak Ansar ni, dia berlomba-lomba yang sepatutnya tidak terlalu lama.
Kalau yang tu pun, yang ni pun tak, tak lama. Tapi mungkin boleh jadi juga lama tu lebih baik. Sebab apa? Orang-orang dia tidak syak. Pihak musuh tidak syak. Dalam masa yang hampir tu biasanya kalau berlaku kematian, dia akan kawal lah. Berkawal. Kawalan tu ketat. Mungkin tidak sesuai. Tetapi mungkin juga berlaku tak lama selepas itu atas dasar dorongan yang kuat mendorong ni sahabat-sahabat Khazraj ini pula untuk bunuh seorang lagi musuh utama umat Islam. Boleh jadi dalam masa yang hampir. Maka kita boleh kata munasabah juga kalau Imam Bukhari letak ini sebelum perang Uhud, dan sebenarnya berlaku ini sebelum perang Uhud juga, seperti mana Ka'ab bin al-Ashraf. Dan mereka ni berdua ni berperanan kesan usaha-usaha dia, perancangan dia ni memang berlaku selepas itu. Memang berlaku perang Uhud dan perang Khandaq. Ini termasuk dalam perancangan mereka. Tetapi tuan dia mati dulu. Tuan dia mati dulu. Mungkin kalau tidak mati, kalau tidak bunuh dulu, banyak lagi benda yang dia boleh rancang, yang dia boleh buat lagi tu. Sebab itu dari segi politik lah kita kata, fikiran sahabat-sahabat ni, dia rasa lebih baik bunuh dulu. Bila tidak ada kepala ni, mastermind, kita kata mastermind, mungkin tidak berapa kuat pihak musuh tu. Dan dari segi bantuan, dari segi apa pun, mungkin lemah. Itu mungkin lah. Ini semua andaian. Ini semua andaian. Sebab dia tak sebut. Cuma dari segi cara letak Imam Bukhari itu, boleh jadi besar kemungkinan dia nak cerita pembunuhan ini juga seperti pembunuhan Ka'ab bin al-Ashraf berlaku pada tahun yang ketiga sebelum perang Uhud. Sebab lepas ini perang Uhud terus, dan dia nak cerita ini kesan ataupun hasil buah daripada perancangan dua orang ni. Kalau Yahudi ni dua orang. Tak apalah, ada perbezaan pendapat. Walau bagaimanapun, ada yang mengatakan ia berlaku pada tahun keempat. Pada tahun keempat berlaku perang Khandaq. Mengikut setengah-setengah ulama, mengikut Imam Bukhari tahun yang keempat, mengikut Ibnu Ishaq tahun yang kelima. Itu ada perbezaan tu. Yang ketiga, ada pula yang mengatakan pada tahun kelima. Pada tahun kelima, maknanya selepas daripada perang Khandaq, Nabi SAW pergi serang. Mana pada masa itulah pergi serang Bani Quraizah kan. Cerita Bani Quraizah tu boleh jadi pada masa tu atau sebelum itu, selepas itu sikit. Tapi kalau kita nak kata kalau dia pergi serang Bani Quraizah, itu yang berada di sekitar Madinah. Sedangkan pembunuhan ni berlaku di Khaybar. Khaybar tu peperangan dalam bentuk besar-besaran, serangan tentera Islam ni tahun yang tujuh. Itu jelas tahun yang tujuh. Bermakna ini semua berlaku ni sebelum itu. Sebab itu tak ada yang menyebutkan pembunuhan itu sampai tahun yang ketujuh. Sebelum, paling lewat tahun yang keenam, seperti yang kita tengok di sini, tahun yang keenam. Maknanya dia masih ada lah. Kalau macam tu lama lah, lama juga baru dibunuh. Dan itu dari satu segi lah, kita tengok tidak menampakkan perlombaan cepat dia nak tu, golongan Ansar tadi. Satu ni bunuh dah, yang satu lagi pun dia nak lah kalau boleh secepat mungkin lah. Itu. Yang keempat, ini pendapat Al-Waqidi yang terkenal sebagai pendusta besar. Berpendapat ia berlaku pada tahun ke-6 Hijrah. Walaupun Al-Aini, pengarang Umdatul Qari Syarah Bukhari itu, mengatakan ini hanya waham Al-Waqidi, tetapi Ibnu Katsir mentarjihkannya. Dia kata itu yang sesuai. Sebab kalau kita kata tahun yang kelima, kedua, keempat pun selepas juga. Yang Zuhri kata tu selepas pembunuhan Ka'ab bin al-Ashraf itu saja. Dia tak cerita tarikh yang tepat. Sebab itu ulama masih mengatakan gini-gini. Tapi bagi saya lah, saya fikir dari sudut, sebab Imam Bukhari ni tidak seperti orang lain. Setiap susunan dia letak tu kena ambil kira. Dia letak ni sebelum perang Uhud. Jadi mungkin ada benarnya juga bagi orang yang mengatakan berlaku pada tahun yang ketiga. Yang sebenarnya
serah kepada Allah lah. Tapi dia sudah mati dah. Lama dah. Bagi beliau, pembunuhan Abu Rafiq berlaku pada tahun yang ke-6 selepas perang Khandaq. Perang Khandaq, kalau kita mengambil kira tahun yang ke-4, lama lah tu tahun yang ke-6. Kalau kita mengambil kira pada tahun yang ke-5, seperti kata Ibn Ishaq, ya, dekatlah juga setahun. Tetapi Imam Bukhari mengatakan tidak, bukan tahun yang ke-5. Sebab dia, nanti kita akan bertemu nanti perang Khandaq apa, Imam Bukhari pegang dengan hadis Ibn Umar tu. Ibn Umar pada tahun pada perang Uhud, tahun yang ketiga semua sepakat itu, tidak dibenarkan masuk dalam perang, tak cukup umur. Perang yang mula-mula dibenarkan kepada dia sebab dia sudah cukup umur, perang Khandaq. Mana kalau pada masa tu 14 tahun, perang Khandaq 15 tahun cukup. Selepas tu, setahun selepas tu, dia pegang dengan itu. Sebab tu dia kata tahun yang ke-4, bukan tahun yang ke-5. Apa tak lagi nak kata tahun yang ke-6, tidak. Bukan begitu. Ibnu Sa'ad berpendapat ia berlaku pada bulan Ramadhan tahun ke-6 Hijrah. Ini pendapat dia. Pendapat dia. Demikian dinukilkan oleh Hafiz Ibnu Hajar. Imam Bukhari hanya mengemukakan pendapat Az-Zuhri bahawa pembunuhan Abu Rafi' berlaku selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf. Az-Zuhri bagaimanapun tidak menyebut dengan tepat tarikhnya. Walau bagaimanapun, yang saya sebut tadi perlu diingatlah. Si Imam Bukhari ni sani', dia panggil sani'ul Bukhari. Tindakan dia tu, letak tu, menunjukkan sesuatu. Yang sesuainya di sini berlaku sebelum peperangan Uhud juga, tahun yang ketiga. Wallahu'alam. Pembunuhan Abu Rafi' Abdullah bin Abil Huqayq. Dia dipanggil juga dengan nama Salam bin Abil Huqayq. Wa yuqalu Sal. Cuba perhati, perhati betul-betul ini Bukhari ni, bukan kitab main-main. Wa yuqal, ini yang panggil apa, kalau kita sirah tamri, sirah tamri, cuba perhati di akhir, wa qala az-Zuhri, bukan hukiya an-Zuhri, nuqila an-Zuhri, tak, waqa, ini orang panggil sirah jazam, ini orang panggil sirah jazam, lafaz jazam putus, yakin dia tidak guna dalam bentuk sirah tamrid. Sirah tamrid dikatakan atau kononnya, begitu. Dia beza tu, beza. Cuba kita perhatikan, dikatakan dia dipanggil juga, dipanggil juga dengan nama Salam bin Abil Huqayq. Cuba tengok nota. Ibnu Ishaq adalah antara pengarang Maghazi yang menyebut nama Salam sebagai nama sebenar Abu Rafi'. Bukhari menyebutnya dengan sirah tamri. Cuba perhati, kalau dia ambil yang Ibn Ishaq, dia tak sebut pun nama kadang-kadang. Kadang-kadang dia sebut. Kita telah bertemu dah beberapa kali sebelum ni. Kalau dia sebut nama terang pun, dia buat mari riwayat yang jelas, yang musnad, bercanggah dengan pendapat. Itu benar. Ini masalah nama saja, tak kisahlah. Tapi Imam Bukhari sebut yuqalu dengan sirah tamri. Dia tak sebut nama, dia tak kata waqala Ibnu Ishaq. Sebab Ibnu Ishaq berlalu sebelum dia dan dikenali sebagai tokoh juga. Seperti Zuhri, Zuhri dia kata waqala Zuhri. Disebut. Itu beza tu dari segi tekniknya. Teknik penyampaian Imam Bukhari itu dia memberi makna yang tersendiri. Sebab itu dalam Bukhari ini riwayat Ibnu Ishaq secara musnad tak ada. Yang ada dia sebut gini-gini. Cuma bagi pengkaji, siapa yang sebut begini? Bila tengok-tengok, ni antara orang ini. Dia tak sebut. Abu Rafi' tinggal di Khaybar. Ada juga dikatakan dia tinggal di dalam satu benteng kepunyaannya di bumi Hijaz. Tadi kan, kalau sirah tamrid
biasanya mengisyaratkan kepada apa? Dhaif. Dhaif. Begitu juga dalam kitab-kitab kemudian pun, kalau sirah tamrid memang begitu. Bila dikatakan itu isyarat kepada dhaif dalam kitab fiqh sekalipun, begitu. Sirah jazam kalau dalam Bukhari mengikut Al-Mundhiri, dia kata sahih. Sahih. Ni macam dia sebut waqala Az-Zuhri, sirah jazam. Sahih. Sahih. Tapi dari segi sanad dia kadang-kadang dia tak capailah tahap sahih, hasan saja. Tapi tidak dhaif. Tidak dhaif. Apa yang disebutkan oleh Al-Mundhiri itu ada juga kebenarannya pada kebanyakan tempat, bukan semua. Kadang-kadang yang dia sebut secara jazam itu pun mengikut ulama-ulama hadis, mereka kata tidak sahih. Tetapi jarang. Kalau yang disebut secara tamrid, bukan tak ada yang sahih, ada juga, tapi jarang. Kebanyakannya mengisyaratkan kepada dhaif sanadnya. Atau sanadnya tak ada, maka dikira dhaif lah. Jadi disebut duduk di Khaibar satu. Ada juga dikatakan dalam benteng di bumi Hijaz. Macam dua tu. Kalau kita kata dia ada rumah dua, di Khaibar pun ada, di bumi Hijaz pun ada. Benteng benteng tu mana kota dia lah, dia sebab ketua kan. Dia bukan duduk rumah-rumah biasa ni. Ada dengan pintu gerbang, dengan apa semua. Pengawal yang khusus. Boleh jadi. Atau itu seperti yang saya sebut ni, tidak ada pertentangan di antara dua riwayat ini. Tinggal di Khaibar dan juga tinggal di bumi Hijaz. Kerana Khaibar itu masih lagi di bumi Hijaz. Boleh juga kita kata gitu. Tidak ada pertentangan. Atau kalau kita kata di dua tempat yang berbeza, maka tidak pelik orang yang kaya macam tu, ketua macam tu, dia ada dua rumah dan kedua-dua tempat itu benteng, berupa benteng. Boleh jadi juga. Kata Az-Zuhri, pembunuhannya berlaku selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf. Pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf dalam nota sebelum ini. Ini orang panggil riwayat mu'allaq Imam Zuhri. Imam Bukhari mengemukakan pendapat Az-Zuhri secara ta'lid. Sebab dia kata kata Az-Zuhri. Imam Bukhari tak sempat dengan dia. Mana sana dia tak sebut. Ini biasanya dilakukan di dalam tajuk bab, benda-benda macam ni. Dan benda yang diceritakan itu dari segi sanadnya tidak menepati syarat dia. Kalau sahih pun tidak menepati syarat dia. Itu caranya dia akan guna dengan sirah jazam, tetapi dikemukakan di dalam tajuk bab, bukan sebagai riwayat yang musnad, yang apa ni, lengkap sanad dia. Tetapi ulama-ulama buat kajian tentang riwayat-riwayat ta'liq Imam Bukhari, ta'liqat atau mu'allaqat Imam Bukhari ni, mereka buat kajian. Tak lepas saja begitu. Sebab tu kita dapati di sini yang Imam Bukhari tak sebut sanad dia mana, dalam kitab mana ada sebut sanad dia dengan lengkap. Ulama akan cari. Bila cari itu kitalah yang untung kan. Kitalah yang untung. Sebab apa kita tak payah cari. Nak cari itu pun satu hal juga kan. Nak cari, terutama cuba bayangkan zaman dulu lah, zaman dulu eh, ketika tak ada komputer apa semua. Zaman sekarang ni mudah banyak dah. Alhamdulillah Tuhan bagi mudah pada kita yang lemah. Dia bagi pula kemudahan dalam bentuk yang lain. Cuba kita perhati bawah tu. Riwayat mu'allaq. Ini orang panggil riwayat mu'allaq. Az-Zuhri ini diwasalkan. Maknanya dikemukakan sanadnya dengan lengkap, bersambung-sambung. Itu makna diwasalkan. Ini wasal dalam bab hadis, bukan wasal dalam bab tajwid tu. oleh Ya'qub bin Sufyan di dalam tarikhnya, nama kitab dia tarikhnya, daripada Hajjaj bin Abi Mani', daripada datuknya, daripada beliau yakni Az-Zuhri. Itulah sanad dia. Sanad dia. Hajjaj bin Abi Mani'. Dalam setengah-setengah kitab dia sebut Hajjaj bin Mani', tak ada Abi. Kedua-duanya boleh diterima. Sebab biasalah orang tu Hajjaj bin Mani', dia juga orang panggil Abi Mani'.
biasa. Itu boleh diterima kedua-duanya. Riwayat ni, riwayat Ya'qub bin Sufyan ini daripada Zuhri adalah bertaraf hasan. Sebab apa? Perawi-perawi dia tu Hajjaj bin Mani' atau Abi Mani' ni thiqah. Dan dia ambil daripada datuk dia. Datuk dia tu siapa? Namanya Ubaidullah bin Abi Ziyad Ar-Rusafi. Ini perawi saduq. Maknanya hasan lah. Patutlah Imam Bukhari tak ambil masukkan dalam musnad dia. Haddatsana dia tak sebut gitu. Hanya dia sebut secara ta'liq di dalam tajwid. Sebab apa? Sebab ini tidak bertaraf sahih pun. Hanya hasan. Kalau kata sahih pun, kalau tidak menepati syarat dia, dia tak akan masuk juga dalam musnadat dia. Tapi dia hanya masukkan, kemukakan sebagai mu'allaqat atau ta'liqat dia. Kata Ibnu Sa'ad, Abu Rafi' dibunuh pada bulan Ramadhan tahun ke-6 Hijrah. Baiklah, kita tengok riwayatnya. Tengok riwayatnya. Tadi kita pakai dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan daripada Bara' bin Azib. Kalau kita nak berkenalan dengan perawi-perawi dia ni sedikit sebanyak, kadang-kadang kita kemukakan juga, terutamanya apabila boleh mengelirukan. Mungkin ya, yang pagi tadi ada sebut nama ni. Pagi tadi kuliah kita Sahih Bukhari ada sebut nama ni. Beberapa orang ada menyebutkan Imam Bukhari dan guru dia Ishaq bin Nasr berpendapat bahawa dalam ayat tu qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. A'rab itu adalah orang-orang munafik, kata Ibnu Taimiyah. Bukhari dan gurunya Ishaq bin Nasr berpendapat begitu. Ibnu Katsir pun kata begitu juga. Maulana Syabbir Ahmad Uthmani menafikan tidak begitu. Bukhari tidak berpendapat begitu. Silap Ibnu Katsir dan Ibnu Taimiyah yang kata begitu, silap. Bukhari tidak berpendapat begitu. Itu kita telah bincangkan tadi. Kalau nak tengok rakaman, insyaAllah ada rakaman dia tadi. Tengoklah situ perbincangan kita, panjang juga. Itulah, inilah orang ini. Malam ni kita bertemu. Siapakah orang yang dikatakan menganggap seperti Imam Bukhari bahawa A'rab yang tersebut di dalam ayat itu adalah orang-orang munafik sebenarnya, bukan Islam, Islam zahir. Sehingga Allah SWT kata, jangan kata kami beriman, kata saja kami Islam. Tapi apa maknanya? Kalau tidak beriman Islam, tahu mana? Itu kita telah bincang, tak perlu diulang, tengoklah. Imam Bukhari ambil daripada Ishaq bin Nasr. Ishaq bin Nasr, dia tidak kata Ishaq bin Ibrahim. Dia tak kata Ishaq bin Ibrahim, padahal Nasr itu bukan nama ayah dia sebenarnya. Datuk tu ayah dia Ibrahim. Kenapa dia tak sebut gitu? Takut keliru. Dengan Ishaq bin Ibrahim yang dikenali dengan Ishaq bin Rahawi, itu juga guru dia. Itu cara Imam Bukhari. Ini semua teknik lah, metod penulisan dia. Ishaq bin Nasr, cuba tengok, Nasr ialah nama datuk Ishaq. Di sini beliau dibinkan kepada datuknya sesuai dengan adat orang-orang Arab yang selalu juga mengaitkan seseorang dengan datuknya. Nama ayah Ishaq yang sebenarnya ialah Ibrahim. Ishaq bin Ibrahim bin Nasr. Seperti Ahmad bin Hanbal. Hanbal itu bukan ayah dia, datuk dia. Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, nama ayah dia Muhammad. Tapi kalau sebut Ahmad bin Muhammad terlalu ramai sangat, keliru. Tapi kalau Ahmad bin Hanbal, mudah sikit. Nak dibezakan itu. Ishaq dinisbahkan dengan As-Sa'di dan Al-Marwazi. Itu nisbahnya. Adapun Ishaq bin Rahawi, Al-Marwazi juga. Al-Marwazi boleh jadi keliru. Sebab itu dia sebut Ishaq bin Nasr. Meninggal dunia pada tahun 201 Hijrah. Dia inilah yang pagi tadi disebutkan oleh Ibnu Taimiyah dan Ibnu Katsir
berpendapat seperti Bukhari. Ah, dia. Sebenarnya tidak. Khususnya Bukhari lah. Kalau dia ni, kita kena cek lah di mana dia, di mana. Kena cek pula. Betul ke dia berpendapat begitu? Tapi kalau Bukhari semata-mata dengan tajuk yang dia buat tu masih belum jelas. Belum jelas. Bahkan mengikut Maulana Syabbir Ahmad Uthmani, kita tak boleh kata begitu. Tak boleh kata begitu. Sebab apa? Itu bermakna menuduh kalangan sahabat lah. Sebab di zaman Nabi tu sebagai munafik, itu tak boleh mudah-mudah. Itu ada kesan buruk juga kepada kita. Meriwayatkan kepada aku katanya, ini dalam riwayat yang rekas ni, katanya Ibnu Abi, kita ambil yang ada nota saja, Ibnu Abi Zaidah, anak ayah Zaidah. Itu kan payah tu. Tapi memang begitu cara dia nak buat macam mana. Anak ayah Zaidah, anak tu siapa itu pun tak jelas. Ayah Zaidah tu apa namanya sebenarnya, tak jelas juga siapa. Tapi begitu cara kitab-kitab ni dalam masyarakat Arab dahulu begitu. Nama sebenar Ibnu Abi Zaidah ialah Yahya, dan nama ayahnya pula ialah Zakaria. Zakaria bin Abi Zaidah. Kalau kata Yahya bin Zakaria, Imam Nawawi pun Yahya bin Zakaria. Tapi kalau sebut Imam Nawawi, oh jelas, jelas eh? Yahya bin Zakaria, wah ramah sangat tu. Sebab nak ambil sempurna baik nama Nabi Zakaria kan, yang anak dia Yahya juga. Begitulah. Maka ramailah dalam masyarakat Islam yang macam tu. Bukan Arab saja, kita Melayu pun ramai juga macam tu. Tapi yang dia sebut tu kira-kiranya orang akan terus kena, tak keliru. Itu cara dia. Walaupun ramai yang nama serupa, sama, tetapi dia dia sebut yang lain dengan cara lain, itu jadi berbeza. Nah, macam sinilah. Nama sebenar Abu Zaidah pula ialah Khalid atau Maimun. Khalid atau Maimun. Nah, baiklah. Dari meriwayatkan kepada kami daripada ayahnya yang di Zakaria, daripada Abi Ishaq, itu Amar bin Abdullah As-Sabi'i, nama sebenarnya Abu Ishaq itu. Daripada Al-Bara bin Azib, kata beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutuskan sekumpulan orang. Sekumpulan itu kalau bahasa Melayu itu tak jelas kan, sekumpulan itu, oleh kerana kita tak jelas kan. Jadi perlu kita tengok yang Arab dia tu, asalnya perkataan apa yang diguna. Sebab kalau Arab dia dia jelas. Kalau perkataan ini 1 sampai 10. Perkataan ini sampai 20. Perkataan ini 1 sampai 100. Dia ada beza macam tu. Sebab itu dia ada kitab panggil, kalau bahagian bahasa ni satu bidang dipanggil fiqhul lughah. Fiqhul lughah tu nak nak mengatur kamus tertib, tertib perkataan-perkataan itu. Dia bagikan pula secara halus pula. Secara halus pula. Daripada situ dia, dia guna gini makna apa, dia guna gini makna apa, lain-lain, beza-beza tu. Kita Melayu ni wallahu'alam adakah tidak macam tu, buku khusus membincangkan tentang perbezaan ataupun tahap-tahap makna bahasa tu. Misalnya di sini dia guna roh. Kalau kata roh berapa, daripada berapa sampai berapa, kumpulan, tapi berapa. Kalau kata nafar berapa, dia berbeza tu. Bahasa Melayu ada ke tidak? Cuma setengah-setengah tu ada lah kan, ada lah kan. Terutamanya saya yang biasa dengan bahasa Kelantan ni, kalau bahasa Kelantan banyak. Kalau rebah, rebah terak, no. Rebah catuk, no. Rebah terlentang, no. Terlentang, tertiarap, itu bahasa Melayu. Surat pun ada juga. Tapi catuk tu apa? Rebah, macam-macam lah kan? Itu kan beza tu. Kepada orang yang tahu, dia dia boleh bayangkan. Dia boleh bayangkan, jatuh tu macam mana, cara jatuh tu. Rebah tu, rebah, gol ni batin ni dah. Macam-macam lah. Itu kalau bahasa Kelantan adalah setengah-setengah tu. Bahasa surat kita pun ada, cumanya tidak ada buku khusus tu, tertib dia tu. Kalau minum cara gini macam mana, kalau minum gini macam mana, dia ada beza-beza tu.
macam kitalah, bahasa surat kan, bayi, kanak-kanak, remaja, dewasa, tua, tua pula, tua bangka, tua geda, kata macam-macam pula tu, pula situ tu. Dia kalau tua macam ni, apa, macam mana, orang macam mana, dia ada, bahasa mana-mana pun ada, cuma tersusun atau tidak, itu sajalah. Sekumpulan orang, kalau kita tengok kepada perkataan dalam bahasa Arab tu, dia guna rah. Perkataan rah di dalam bahasa Arab digunakan untuk sekumpulan orang yang bilangannya kurang daripada 10 orang. Baru kata rah. Tak boleh lebih daripada 10. Jadi kalau dia sebut rah tu, jangan payahlah lebih daripada itu. Paling tinggi pun 10. Atau kurang daripada itu. Itu kaedah dia. Sebab itu penting dari segi bahasa. Menurut riwayat Al-Hakim, mereka terdiri daripada 4 orang. Riwayat itu. Dalam riwayat yang lain pula, 6 orang. Tapi bawah daripada 10 lah. Bawah daripada 10. Abdullah bin Atiq adalah salah seorang daripada mereka. Kata kepada Abu Rafiq. Jadi Nabi hantar ni, utuskan untuk bunuh lah. Begitu cara Nabi ni. Dia memang lembut, terkenal lembut. Lemah lembut. Tetapi kalau dengan musuh dia, orang kata nak main kasar dengan dia, boleh faedah lah. Boleh faedah. Inilah. Dia hantar untuk bunuh. Sebab mereka tu pun apa kurangnya, buat macam-macam juga. Seperti kita telah baca sebelum ni, Ka'ab bin Ashraf. Nak bunuh Nabi berapa kali percubaan. Lepas tu sihir lagi, bagi racun lagi, macam-macam lah. Dalam peristiwa bukan Nabi saja, sahabat pun kena juga. Ada yang pergi menggembala, perempuan pergi gembala kami dia di padang-padang tu, mereka golekkan batu besar kena kepala siapa mati. Berapa banyak benda-benda macam tu. Ibnu Umar sendiri pernah kena, tapi tak kena tepat kaki dia kena. Itu ni kerja orang-orang Yahudi ni. Padahal mereka zahirnya menerima kerajaan Islam itu dan menyatakan taat setia secara umumnya lah. Tetapi tindakan-tindakan mereka itu sebenarnya telah membatalkan janji mereka. Kalau ia pun mereka itu sebagai kafir zimmi atau mu'ahad, maka sudah terbatalnya dengan begitu banyak perbuatan mereka yang teruk-teruk. Kita telah bincangkan sebelum ini bahawa Ka'ab bin Ashraf mengikut Imam Bukhari bukan kafir mu'ahad, bukan kafir zimmi, tapi harbi. Dia anggap begitu. Kita telah bincang, tengok semula lah nota tu. Lalu Abdullah bin Atiq masuk ke dalam rumahnya pada waktu malam dan membunuhnya ketika ia sedang tidur. Ketika sedang tidur ni, kalau tengok dalam riwayat kemudian, bukan betul-betul tengah tidur, tapi ketika dia dah masuk nak tidur lah, agaknya begitulah. Sebab lampu, pelita apa semua dipadamkan, kira-kira je dah nak tidur lah. Bahkan isteri dia tu sudah tidur dalam riwayat yang kita baca tadi kan, isteri dia sudah tidur, tidak sedar daripada tidur. Apa ni, itulah. Di dalam Kitabul Jihad, di bawah bab qatlin naim al musyrik, bab membunuh orang musyrik yang sedang tidur, Bukhari telah mengemukakan satu riwayat yang panjang lebar daripada Ali bin Muslim, daripada Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah. Di sini disebut nama Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah. Perawi yang sama lah. Riwayat itu semakna dengan riwayat 4031 daripada Ibrahim bin Yusuf yang akan datang. Sama. Dari segi makna dia sama dengan 4031 yang kita akan bertemu dalam nota ini juga. Dia pergi itu, tajuk Imam Bukhari buat boleh, boleh bunuh orang ni ketika dia sedang tidur pun boleh. Seperti mana ada orang yang mati ketika dia tengah tidur, begitu bunuh pun boleh. Tidak kata dalam keadaan sedar. Ada keadaan-keadaannya bila menghadapi musuh ni, begitu cara. Boleh. Dia benarkan, tidak kata kena sedarkan dia dulu.
tak perlu macam tu. Tetapi yang kita lihat di sini, dia bercakap mana dia sedar lah. Dia sedar lah yang kira ni. Itulah sebagai permulaan di bawah tajuk ni, hadis yang ringkas. Tetapi sebenarnya itu daripada sahabat yang sama. Sahabat yang sama bermakna kita kena ingat ya, kalau daripada sahabat yang sama sanadnya berbeza, itu mutaba'at. Itu mutaba'at namanya. Ini mutaba'at lah ni. Kita nak jadikan yang mana satu sebagai yang asas? Ni 4030 ke sebagai yang asas? Atau 4029 ke? Tapi tak sesuai lah yang, sebab itu ringkas kan. Yang sesuainya yang agak detail lah. Sama ada 4030 atau 4031. Mana-mana satu kita jadikan sebagai asas. Yang selainnya berkenaan dengan cerita yang sama, itu dipanggil mutaba'ah. Ini mutaba'ah. Kalau kita perhatikan antara dua riwayat yang panjang ni, dia ada sedikit sebanyak perbezaan di sana sini. Dan itu selalu berlaku dalam hadis-hadis. Itu tidak jadi masalah. Walaupun daripada sahabat yang sama, kadang-kadang dia cerita tu, kalau kita mengambil kira perawi di bawah dia tu betul-betul ingat. Sebab orang ni cerita dia tidak betul-betul sama. Dia bukan orang zaman dulu menyampaikan hadis, dia bukan tulis. Seperti kita sekarang lah, kalau nak cerita tentang sesuatu kan, nak cerita tentang sesuatu, kalau kita rakam tak sama 100%. Tetapi maksudnya sama juga. Berbeza lafaz sana sini. Ada yang tidak disebut dalam cerita yang pertama, disebut dalam cerita yang kedua. Begitu juga sebaliknya. Itu perkara biasa. Ada. Asalkan perawi itu adalah perawi sahih, akan diterima sahih lah riwayat itu. Dan jangan kita ingat adanya benda-benda macam itu sebagai sesuatu yang bercanggah, yang bertentangan, yang menyebabkan riwayat itu tak boleh diterima. Jangan fikir begitu. Bahkan kita kena fikir riwayat itu saling melengkapkan. Apa yang tidak tersebut dalam riwayat ini, riwayat ini melengkapkan. Kita pakai kedua lah. Kita pakai kedua. Misalnya dia sebut di situ patah betis dalam riwayat pertama, dalam riwayat ni. Dalam riwayat satu lagi dia kata tergeliat kaki, terseliu. Maknanya betul. Kalau kita pakai kedua, apa salahnya? Tak boleh kalau orang tu patah dan terseliu. Boleh kan? Kita terima kedua. Cuma dalam ni dia sebut ni. Atau maksud dianya nak cerita berlaku kecederaan lah di bahagian kaki dia tu. Itu secara umumnya. Itu ada. Begitu juga dalam riwayat banyak kita tengok sini, ada berbeza-beza. Di sini dia sebut aku ubah suara. Dalam riwayat ini tak ada sebut ubah suara. Dia buat macam orang lain. Mula-mula dia tetap, dia bunyi, dia panggil, lepas tu dia menyahut. Bila dia menyahut, dia terus pergi terkat tetap. Bila kawan tu berteriak, bertempik, dia lari bersembunyi. Sebab dalam gelap semuanya berlaku kan, dalam gelap. Dalam riwayat yang kedua dia, bila dia bertempik tu, dia pura-pura tanya apa berlaku, tapi dia ubah suara. Itu riwayat yang seterusnya selepas ini. Dalam riwayat pertama tak ada sebut. Itu ia sebenarnya saling melengkapkan. Jangan kita anggap itu bertentangan. Tidak bertentangan. Itulah sepatutnya kita, sikap kita dengan riwayat-riwayat yang berbeza-beza itu. Begitu. Dan bagi ulama-ulama hadis ini, semua ni tidak menjadi masalah. Tidak menyebabkan sesuatu hadis itu boleh dianggap dhaif atau bertentangan. Bertentangan ni kalau macam lain, itu tidak bertentangan. Misalnya dia sebut dalam riwayat ni, dia kata penjaga pintu gerbang tu sangkut dekat penyangkut. Anak kunci dia sangkut dekat penyangkut. Dalam riwayat satu lagi, di lubang di dinding. Boleh jadi dalam lubang di dinding itu ada tempat menyangkut, dia sangkut. Tak jadi masalah. Bahkan ia saling melengkapkan, menyempurnakan lagi cerita. Itu benda yang kita kena ingat apabila membaca riwayat-riwayat. Bagi ulama-ulama hadis, mereka memang ahli lah dalam menilai. Ini orang panggil pertentangan, ini orang tidak panggil pertentangan. Sebab itu mereka tidak kata jadi mungkar sebab bercanggah. Mereka sendirilah yang kata ini mungkar. Sebab apa bercanggah? Kalau tidak bercanggah, dia tak panggil mungkar.
Bahkan saling menguatkan, sama-sama seperti Quran juga, saling mentafsirkan satu sama lain. Begitu juga dengan hadis. Nah, ini dalam riwayat ini cuba kita perhatikan setengah-setengah tempat tu saya tambah dalam kurungan untuk menjelaskan lagi tentang seseorang perawi itu. Misalnya Yusuf bin Musa. Imam Bukhari ambil daripada Yusuf bin Musa bin Rashid Al-Qattan Al-Kufi, meriwayatkan kepada kami, kata Imam Bukhari. Katanya Ubaidullah bin Musa bin Badham Al-Absi Al-Kufi meriwayatkan kepada kami. Cuba kita baca. Ubaidullah bin Musa ini juga guru Imam Bukhari. Dia ni guru dia. Kalau nak kira, dia nak menyatakan riwayat dia tu tinggi, semata-mata nak menyatakan begitu, dia boleh dakwa. Siapa nak tahu? Dia boleh dakwa. Dia ambil daripada Ubaidullah bin Musa terus, tidak melalui Yusuf bin Musa. Boleh. Siapa nak tahu? Tapi tidak begitu. Dia, sebab dia begini, di kalangan ulama-ulama hadis ini, sanad itu ada dua jenis. Ali nazil. Ali mana sanad yang kurang, nak sampai kepada Rasulullah tu kurang sanad. Ali nazil mana lebih banyak. Kalau antara dua, antara dua, yang ni banyak sanad, yang ni kurang sanad, mana lebih baik kita terima? Lebih baik kita terima secara umumnya lah, kita lebih baik kita terima yang kurang. Sebab apa? Bila kurang, perawi itu kemungkinan untuk tersilap pun kurang. Tapi kalau banyak, kemungkinan tersilap terlebih. Sebab masing-masing menyatakan berdasarkan apa yang dia faham. Apa yang dia faham? Faham manusia ni tak sama, taraf dia tak sama. Kemudian bahasa yang diguna juga tak sama. Kira-kiranya kalau Imam Bukhari nak menyatakan sanad dia ni Ali, dia boleh sebut ini, dia ambil daripada Ubaidullah bin Musa sebab memang guru dia juga. Tapi tidak begitu. Kenapa dia tahu begitu? Sebab nak menjaga amanah ilmu. Amanah ilmu ini dia tidak ambil daripada guru dia yang itu, Ubaidullah. Dia ambil daripada Yusuf bin Musa. Jadi dia cerita, boleh orang kata kurang sikit lah, kurang sikit tak jadi masalah. Tak apa, dia kena cerita sebagaimana yang dia ambil. Itulah yang dikatakan amanah. Tetapi di sini Bukhari meriwayatkan daripada beliau dengan perantaraan Yusuf bin Musa. Dari segi terjemahan dia kita telah baca dah tadi. Kita tengok hanya tempat-tempat yang ada nota sajalah, sebab yang lain-lain itu terang sangat. Secara umumnya saya sudah sebut dah tadi, jangan kita anggap ada pertentangan. Kalau tak ada sebut di sini, ada sebut sana. Tapi sebaliknya kena anggap itu menguatkan satu sama lain. Seterusnya Abdullah bin Atik bin Qais bin Al-Aswad bin Salimah dilantik bagi dan mengetuai mereka dalam kumpulan itu untuk membunuh Abu Rafiq itu. Siapa ketuanya? Nabi SAW lantik Abdullah bin Atik. Atik, Ain Ta Ya Kaf, bukan Qaf, Kaf. Atik. Ammara. Ammara itu mana melantik sebagai ketua, sebagai amir. Abu Rafi' adalah seorang yang selalu menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membantu musuh untuk menyerang baginda. Ha, ini kesalahan dia besar yang menyebabkan dia boleh dibunuh. Dalam riwayat Bukhari ini sebut ringkas itu. Dalam riwayat-riwayat lain sebahagiannya sahih juga. Tak ada sebut, dia sebut banyak lagi. Tapi kalau sebut yang dasarkan riwayat yang paling tinggi ni, sebut begitu. Baik, kita tengok di bawah tu. Dialah orangnya yang telah membentuk pasukan tentera bersekutu. Ini sebenarnya berdasarkan riwayat lain, di kalangan orang-orang kafir sehingga mencetuskan peperangan Khandaq. Itu perancangan dia. Menurut riwayat Ibnu Aiz daripada saluran riwayat Abil Aswad daripada Urwah, dia adalah antara orang yang memberi bantuan keuangan yang besar kepada kabilah Ghatafan dan lain-lain kabilah Arab untuk memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ha, ini berdasarkan dalam syarah-syarah, ha, disebutkan begitulah. Bukan kafir Quraisy saja, kafir-kafir lain. Sehingga jadi tentera bersekutulah, Ahzab dipanggil Ahzab. Kemudiannya jadi nama perang Ahzab atau perang Khandaq. Yang sama lah tu. Ha, sama nama saja bezanya. Ha, seterusnya cuba kita tengok yang ada nota ya, ada nota. Pada waktu malam biasanya ada orang-orang yang berbual-bual dengan Abu Rafi' di dalam sebuah biliknya di atas loteng. Loteng. Ha, ini zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia sudah ada loteng. Tingkat atas. Rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun dua tingkat. Dia ada loteng. Ha, di sini tak apa. Oh sebelum itu sebelum itu penjaga pintu berkata kepadanya, wahai Abdullah, hamba Allah. Kebetulan nama beliau Abdullah. Dia panggil, wahai hamba Allah. Hamba Allah maksud di situ, bukan nak dia maksud panggil, mana dia tahu nama apa. Dalam gelap tu. Wahai hamba Allah, bahasa Arabnya Abdullah. Kebetulan nama dia Abdullah. Tetapi penjaga pintu gerbang itu tidaklah memaksudkan namanya. Apa yang dimaksudkannya hanyalah hamba Allah. Kerana semua manusia adalah hamba Allah. Ha, gitu. Daripada sinilah setengah-setengah orang itu sekarang sibuk nama Allah, nama Allah sibuk kan. Dia kata orang Yahudi pun berapa ramai nama Abdullah. Tengok ini Abu Rafiq kan dia tidak nama Abdullah. Kenapa tak boleh pula kita nak dia guna Allah pula? Memang gitu. Dan berapa banyak. Betul juga itu. Tetapi ya orang duduk pertikai itu bukan masalah tu. Masalah nak masuk dalam kitab Bible tu. Nak tukar apa yang God yang sebut dalam Bible itu dengan Allah. Itu masalahnya. Cumanya ada bahasa perbahasan itu sudah berlalu ya. Sudah berlalu dah cerita tu. Memanglah dari segi mereka sembah Allah, sembah juga Allah, cuma syirik apa semua tu. Memang jelas itu Yahudi ke kafir Quraisy ke kafir mana-mana pun terima Allah itu. Dan mereka percaya nama-nama mereka pun ada. Berapa ramai Abdullah, tidak khusus dengan orang Islam. Cuma yang dipertikaikan itu benda lain lah ya. Loteng tadi, perkataan alali adalah kata jamak bagi perkataan uliyah. Ia berarti loteng, iaitu ruang atau bilik di bahagian atas rumah. Itulah. Seterusnya seterusnya di sebelah tu 187 bila mati, bila ketika ayam jantan mulai berkokok, seseorang pembawa berita kematian berdiri di atas benteng dan berkata, aku umumkan bahawa Abu Rafi' saudagar dari Hijaz telah meninggal dunia. Ini menjadi tradisi orang Arab dulu. Orang Yahudi pun begitu juga. Yahudi pun begitu juga. Kalau mana-mana pembesar dia, orang-orang penting dalam masyarakat dia mati, dia akan istiharkan. Dia naik atas benteng, istiharkan. Setengah-setengah tu dengan menaiki kuda daripada sini sampai ke sana. Dia benteng tu besar, bukan benteng tu macam tembok begitu saja, tidak. Dia boleh berlari, boleh naik kuda atas benteng tu. Tinggi benteng tu. Pendeknya tak boleh naik lah, panjat muda-muda tak boleh. Tak boleh. Dia tinggi. Nah, di situlah dia istiharkan. Itu tradisi mereka pada masa itu. Lalu aku menemui sahabat-sahabatku dan berkata, mari kita pergi menyelamatkan diri kerana Allah telah membunuh Abu Rafi'. Dia sebut Allah membunuh. Padahal dia sendiri kan. Itu mengambil kira sebab sebenar lah. Sebab sebenar. Setelah sampai di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ceritakan segala peristiwa yang berlaku. Lantas baginda bersabda, hulurkan kakimu. Maka aku menghulurkan kakiku, lalu baginda menyapunya, mengusapnya. Terus aku merasakan seolah-olahnya kakiku tidak pernah merasai sakit. Itu keajaiban. Benda-benda yang kadang-kadang berlaku begitu. Bukan selalu, bukan sentiasa. Kadang-kadang begitu. Dan ini semua merupakan mukjizat
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah mukjizat yang sahih. Sebab ulama ada bagi pula tu, kalau dalam kitab-kitab sirah, setengah-setengah kitab sirah tu dia lebih menekankan dari segi perang-perang saja, gitu saja. Tapi kalau sirah, setengah-setengah sirah tu baguslah, sekarang ni dia tulis macam lain dah, banyak pengajaran-pengajaran lain. Kalau yang sirah yang terkini banyak. Antaranya dibincangkan tentang mukjizat-mukjizat Nabi, khususnya kalau nak disebutlah Siratul Nabi karangan Shibli Nu'mani. Oh, itu sangat bagus sebab dia ada 7 jilid. Cerita-cerita biasa ni, yang biasa-biasa ni, secara kronologi sejarah lah, mengikut kronologi sejarah tu dalam 2 jilid. Seterusnya dia bincangkan apa pengajaran Nabi tu. Oh, itu yang lebih penting. Kadang-kadang orang nampak tak ada kerja lain, Nabi nak perang saja. Sebab itu namanya pun Marazi, Marazi kitab tu. Itu kurang sesuai, nampak ganas, nampak itu saja Nabi ni. Dia tak tengok pengajaran Nabi tu. Di sebalik kesibukannya menjaga negara, perang sana sini, apa yang dia buat sebenarnya? Kalau kitab-kitab macam tu lebih menyerlahkan apa ni, Islam sebagai agama yang membawa kebahagiaan kepada manusia. Misalnya buku tu, dalam jilid yang ketiga dia bincang antaranya lah kandungannya, dia bincang tentang mukjizat. Nabi ni ada mukjizat. Mukjizat ni apa benda? Mukjizat. Nah, kemudian dia sebut pula, mukjizat itu ada yang sahih, ada yang tidak sahih. Banyaklah yang tidak sahih. Sekarang ni yang kita sibuk sekarang ni, kadang-kadang tu berlarut-larut-larutan polemik ya. Kerana setengah-setengah tu nak sabitkan mukjizat yang tidak sahih. Bahkan dipakai sebagai lam, misalnya apa ni? Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah tu kan, masuk dalam gua tu, ada sarang laba-laba tu kan. Kan? Lambang ma'al hijrah tu. Tidak sarang laba-laba. Ha, itu benda. Dia buat buah merpati yang pondok terbang apa tu. Ha, itu tu. Apa latar belakang dia, asas dia tidak sahih. Tapi itu dikira sebagai mukjizat. Mukjizat yang tidak sahih. Mukjizat yang sahih macam ni, macam ni. Ada, bukan tak ada. Setengah tu terlalu terima, semua terima mukjizat. Yang sebut dalam kitab Dalail, dia panggil Dalail, kitab yang bincang khusus tentang mukjizat-mukjizat Nabi tu disebut Dalail. Karangan Baihaqi, Abu Nu'aim, ramai lagi Dalail. Ada yang ada dalam kitab tu dia pakai semua. Mana boleh, kitab tu hanya mengumpulkan saja semua yang disebut sebagai mukjizat itu. Dari segi nak menilai, nak guna untuk apa, itu kena nilai lain. Kena nilai lain. Sepatutnya kena begitu. Itulah yang jadi heboh, kecoh, dan ambil tak tentu pasal tu. Sebab tadi dia tak ada disiplin dalam menerima hadis-hadis. Sepatutnya kita tak guna begitu. Dia jadi menimbulkan kekeliruan kemudian hari. Dan banyak lagi lah yang lain, peristiwa-peristiwa besar tu ada-ada sajalah yang macam ni. Ha, macam kitab tadi dia sebut, mana yang sahih, mana tidak sahih. Kalau tidak sahih, kenapa tidak sahih? Dia sebut sebab-sebab. Lepas tu dalam jilid yang keempat dia cerita tentang ajaran-ajaran agama. Apa konsep-konsep agama, kepercayaannya, apa semua, khususnya dari sudut akidah. Dalam jilid yang kelima dia sebut tentang syariat. Apa syariat? Cara hidup, panduan hidup yang dibawa oleh Nabi. Banyaklah yang kita selalu buat, sembahyang, azan itu, khitan itu, itu tidak ajaran Nabi. Tapi tidak disebut sebagai sirah. Seseorang yang terpisah. Padahalnya itu yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya. Sepatutnya kita hidupkan. Biar nampak itu. Jangan nampak perang saja. Sebab itu di permulaan Kitabul Marazi dulu saya sudah bentangkan, ada yang kata Nabi SAW perang 19 saja peperangan, ada yang kata 21, Ibnu Ishaq kata 27, dan saya sudah senarai itu. Mana yang sahih, apa akibatnya kalau kita terima, dan yang kita terima kalau kita kata 27 sahih ke tidak? Jangan kira ada dalam kitab saja. Imam Bukhari pilih yang mana? Itu kena ambil kira semua. Sebab kalau tidak kita
menggambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu dengan cara tak betul. Bukan saja kepada orang Islam, kepada orang bukan Islam lagilah pening kepala. Lagilah dia berasa takut. Nampak tak sesuai Nabi ni, jadi nak dijadikan ikutan. Sebab apa? Hidup perang saja. Dia kalau dia baca Marazi tu memanglah tak ada lain perang. Apalagi nak cerita 27 tu banyak tu. Kalau mengambil kira setengah-setengah riwayat lagi, semua sekarang banyak lagi, puluh-puluh lagi, 40 lebih, ada yang kata 50. Hei, kita rasa kalau macam ni lah macam mana nak buat benda-benda lain lagi, banyak lagi. Sesuatu benda lain tak ada, tenggelam. Itulah bendanya. Sama juga dengan sejarah. Dulu-dulu orang cerita sejarah saja, sejarah pula yang tak betul. Lalulah terfikir ulama-ulama kemudian ini, bahaya ni. Kesan buruk ni kita isi dalam kepala budak-budak, pelajar-pelajar tiap-tiap hari. Macam ni, ni berebut kuasa. Ni gulingnya ni, ini kerana dunia semata-mata, ini rasuah. Ini pula apa, dia bukan sahabat, itu biasa sahabat-sahabat itu. Cara nak pancing rakyat dengan holokan emas, dengan holokan duit, macam-macam begitu cara. Itu semua tak betul. Lalu ulama-ulama kemudian fikir tak kena cara begitu. Sepatutnya sejarah ni disertakan dengan kebudayaan dan tamadun Islam, baru nampak lain. Dan yang itu kena bersihkan, barulah tidak teruk jadinya. Kalau tidak teruklah jadi. Sepatutnya kena fikir ke arah itu. Kena fikir ke arah itu. Macam malam tadi saya sebut dah, kalau cerita-cerita lama kan, kalau tempat kita ni, kalau raja-raja dia sebut gundik. Gundik, gundik tu apa? Gundik tu perempuan simpanan. Dia teruk sangat lah raja. Mungkin itu semua mungkin, bukan sahabat. Walaupun bukan sahabat, kita jangan mudah-mudah nak hukum, nak kata tentang seseorang itu generasi yang lalu. Tak boleh. Sebab kita, kalau kita fikir dari sudut lain, perhambaan tu, sistem hamba tu duduk ada lagi pada masa tu. Kalau kita kata itu hamba, apa salahnya? Mungkin. Maka mereka itu kalau nak kira lebih dekat lagi dari segi agamanya daripada raja-raja kemudian. Kalau dia pakai ikut agama, tidak salah. Bahkan zaman kerajaan apa ni, Mughal di India, kerajaan Uthmania, masa tu masih ada lagi hamba. Raja-raja Melayu di tempat kita ni pun tahu bila, banyak tak, beratus tahun dulu. Dan setengah-setengah juga disebutkan memerintah cara Islam, menjalankan hukum Islam. Takkanlah mereka itu terlalu jahil? Ada gundik dengan makna perempuan simpanan begitu ramai. Dan apa sikap orang lain tu, ulama-ulama dulu buat apa? Tapi kalau kita pakai itu hamba, cuma bahasa kita sebut gundik, selesai semua masalah. Selesai semua masalah. Begitu sepatutnya kena menilai sejarah. Kalau tidak, kita menuduh orang, menuduh generasi dahulu teruk sangat. Saya tidaklah nak kata nak membersihkan raja-raja tu, tidak. Kemungkinan sesilap tu boleh berlaku. Tapi jangan pula oleh kerana mereka tu tidak sahabat, jadi kita tak perlu lah ikutlah nak kata apa pun. Tak boleh juga macam tu. Tidak amanah tu. Tidak berlaku adil, tak boleh. Seterusnya, ya. Tak habis ini. Dalam ini riwayat seterusnya, riwayat 4031, 4031, cuba tengok di situ. Ada nota, kita pilih-pilih tempat nota lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus Abdullah bin Atik dan Abdullah bin Utbah. Tadi dia sebut Abdullah bin Atik itu saja sebagai ketuanya. Tak ada sebut lagi yang lain. Cuma sekumpulan orang. Sekumpulan tu siapa? Kalau dalam berdasarkan riwayat Bukhari, hanya sebut dua paling tinggi. Abdullah bin Atik dan Abdullah bin Utbah. Baik, kita tengok di situ. Ibnu al-Athir di dalam Jami'ul Usul mendakwa nama ayah Abdullah ini bukan Utbah, tetapi Inabah. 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 Maknanya berlaku tashif di sini. Bagi dia lah, bagi dia. Berlaku tashif. Tashif itu maknanya
berubah titik lah, jadi sehingga jadi macam lain sebutan. Utbah jadi Inabah, tak tu jadi Nun. Para ulama rijal mengatakan dakwaan Ibnu al-Athir itu tidak tepat kerana Abdullah bin Inabah bukan Ansari, sedangkan di sini sepakat semua Ansari. Bahkan Ansari pun bukan bercampur dengan Aus, Khazraj saja. Sebagaimana pembunuhan Ka'ab bin Ashraf, Aus saja tidak terlibat. Golongan Ansari yang lain, termasuk Khazraj tak termasuk. Di sini Khazraj saja Ansari. Sedangkan Abdullah bin Inabah itu adalah Khawlani, bukan Ansari. Dan memeluk agama Islam agak lewat. Kalau Abdullah bin Inabah itu agak lewat, sedangkan peristiwa ini telah berlaku sebelum keislamannya. Kalau kita kata Abdullah bin Utbah, itu dia sempat, orang panggil Ashab Al-Qiblatain, sempat bersembahyang dengan menghadap kepada dua kiblat. Baitul Maqdis pun sempat, Kaabah kemudiannya sempat. Itu Baitul Maqdis selama 16 bulan atau setengah-setengah riwayat kata 17 bulan umat Islam menghadap ke sana. Bila Nabi SAW pergi ke Madinah, di peringkat awal lah, tahun pertama, kedua, mana dia sudah ada. Itu Abdullah bin Utbah. Lama dah. Kalau kita kata Abdullah bin Inabah seperti Ibnu al-Athir kata tu, ini Islamnya kemudian. Apalagi kalau kita mengambil kira pendapat Imam Bukhari yang kita kata mungkin dia mengatakan pembunuhan itu berlaku sebelum Uhud, lagi perlu kepada awal sahabat ni, lagi perlu lebih awal. Lepas tu bersama beberapa orang lagi kepada Abu Rafiq, yang ini untuk membunuhnya. Beberapa orang lagi tu siapa? Kalau mengikut hakim dalam al-iklilnya, dia kata 4 orang. Berdasarkan setengah-setengah riwayat 6 orang. Tapi semuanya tu boleh masuk di bawah ar-rah, sebab masih kurang daripada 10. Mereka selain dua orang yang disebutkan namanya di dalam hadis ini ialah yang ketiganya Mas'ud bin Sinan Al-Aslami, sekutu Bani Salimah. Beliau telah ikut serta dalam peperangan Uhud dan syahid dalam peperangan di Yamamah dengan pengikut-pengikut Musailamah bin Al-Kadzab. Perang tu, perang di Yamamah tu, perang dengan puak-puak Musailamah Al-Kadzab. Dia mati dalam peperangan itu. Ini sahabat. Yang keempat, Abdullah bin Unais Al-Juhani. Dalam setengah-setengah riwayat, ada riwayat daripada dia, Abdullah bin Unais. Cerita ni diriwayatkan oleh dia, sebab dia ada juga dalam peristiwa tu. Al-Juhani, beliau juga sekutu puak Ansar. Sekutu ya, bukan Ansar betul, sekutu. Ini mengikut setengah-setengah ulama lah. Sekutu puak Ansar dari kalangan Khazraj, maka dikira sebagai Khazraj juga. Itu cara dia. Al-Mundhiri menganggap Abdullah bin Unais Al-Juhani dan Abdullah bin Unais Al-Ansari sebagai dua orang yang berlainan. Itu kata dia pula. Beliau dengan yakin menulis bahawa yang terlibat dalam misi pembunuhan Abu Rafi' ialah Abdullah bin Unais Al-Ansari. Ini Al-Ansari. Ibn al-Madini juga berpendapat demikian, tetapi sekumpulan ahli ilmu berpendapat Abdullah bin Unais Al-Juhani dan Abdullah bin Unais Al-Ansari adalah orang yang sama. Dia ada kadang-kadang di kalangan ulama ni ada khilaf, ni orang sama kau orang lain. Itu ada benda macam tu. Menurut mereka dia sememangnya daripada keturunan Juhainah, sebab itu dikatakan Juhani. Kerana itu benar kalau dikatakan kepada beliau Al-Juhani. Dia dikatakan Al-Ansari semata-mata kerana menjadi sekutu mereka. Kalau kita ambil kira pendapat ni lah, kalau kita ambil kira pendapat ni, gitulah. Yang kelima, Abu Qatadah Al-Ansari. Nama sebenar beliau ialah Al-Harith bin Rib'i. Abu Qatadah yang terkenal dengan Farisu Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau nak pakai kenderaan kuda, Nabi akan pilih dia, sebab dia hebat. Dalam menaiki kuda dia hebat. Dia ada juga. Yang keenam, Khuza'i bin Al-Aswad bin Khuza'i Al-Aslami.
Sesetengah ahli sejarah menterbalikkan nama ini. Kata mereka beliau ialah Al-Aswad bin Khuza'i, bukan Khuza'i bin Al-Aswad. Terbalik. Berdasarkan riwayat Abdullah bin Unais, Abdullah bin Unais ini, yang dikemukakan oleh Al-Hakim di dalam Al-Iqlil, nama orang yang keenam ini disebut Aswad bin Haram. Demikian juga disebutkan oleh Musa bin Uqbah di dalam Maghazinya. Kalau begitu di sini telah berlaku tashif. Kalau kita pakai itulah, mana berlaku tashif di sini? Kata Hafiz bin Hajar di dalam riwayat Musa bin Uqbah yang dikemukakan oleh Al-Baihaqi di dalam Dalailnya, terdapat syak sama ada nama beliau Al-Aswad bin Khuza'i atau Aswad bin Haram. Jadi semua mereka enam orang lah, ke mana-mana pun enam orang lah. Mereka ini enam orang. Cuma kita bincang dari segi pendapat ulama-ulama tu. Satu perkara lagi yang saya tak sebut di sini, kalau kita melihat kepada riwayat Bukhari ini yang paling sahih antara sekian banyak riwayat, yang terlibat dalam pembunuhan itu hanya Abdullah bin Atiq seorang saja. Yang lain tunggu di luar. Tunggu di luar. Kita kata, kalau begitu untuk apa pergi ramai-ramai 5-6 orang? Mungkin kita kata begitu. Tapi boleh jadi dia fikir lagu lain. Dia fikir lagu lain. Kalau pergi ramai-ramai mungkin lebih mudah orang nak perasan. Pergi seorang, seorang pun kalau cekak boleh buat kerja. Boleh buat kerja. Tetapi dalam riwayat Ibnu Ishaq dan setengah-setengah ahli sirah yang lain mengatakan semua ni terlibat masuk. Sekarang ni itu yang dikatakan pertentangan. Pertentangan. Ini baru pertentangan. Kita nak pakai yang mana? Kalau kita pakai yang ni, mana dia seorang saja yang terlibat. Kalau betul setengah-setengah tu mengatakan terlibat tu, sebenarnya dia keliru sebenarnya. Keliru dengan itu Ka'ab bin Al-Ashraf sebelum ni. Sebab Ka'ab bin Al-Ashraf memang beramai-ramai bunuh. Yang itu pegang kepala dia, pegang rambut dia, beberapa orang yang lain tetap tikam, itu betul. Itu Ka'ab bin Al-Ashraf. Tapi kalau Abu Rafi' berdasarkan riwayat yang paling sahih, jadi bagi kita, kita kalau nak berdasarkan kaedah tarjih, sepatutnya kita tarjihkan riwayat Bukhari lah. Mana Abdullah bin Atiq seorang saja. Yang lain tunggu di luar. Ya. Yeah. Kita habiskan lah. Habis ya. Sempat kan ni? Di sini mana? Ada seorang masuk, dia kata, dan dia telah menetak aku dengan pedang. 257. Di dalam riwayat Ibnu Ishaq tersebut kata-kata Abdullah bin Atiq, ini tak ada dalam riwayat Bukhari. Tak ada. Bahawa isteri Abu Rafi' menjerit dan berteriak, aku sudah pun mengangkat pedang untuk menetaknya. Bila dia bertemping berteriak tu, aku sudah angkat pedang dan nak tetak dia pula, kata dia. Tetapi aku teringat akan pesanan Rasulullah agar tidak membunuh orang-orang perempuan, maka tak jadilah aku menetaknya. Tak jadi. Ini riwayat Ibnu Ishaq. Riwayat Bukhari tak ada. Kalau kita terima ini ya, ialah mungkin kadang-kadang orang nampak saya ni macam musuh sangat dengan Ibnu Ishaq. Tidak. Tidak, cari nak cari saja kesalahan dia. Sebab kalau ini saya terima, boleh terima. Boleh terima. Memang Rasulullah ada pesan pun. Jangan bunuh perempuan, jangan bunuh kanak-kanak. Ia tak terlibat dalam perang, dan ini bukan medan perang. Kecuali kalau bahaya betul. Kalau bahaya betul, dia rasa dia kalau kita orang Kelantan kata makan cekok lah. Faham kan tidak? Dia rasa dia boleh selamat lagi walaupun dia tak bunuh. Sasaran dia itu sajalah. Jangan campur yang lain. Dia jadi macam lain pula. Ini orang yang betul-betul cekap ni dan betul-betul berani. Kita kadang-kadang kan bila bunuh, orang lain tahu kita bunuh itu pula, orang lain tahu bunuh itu pula, jadi banyak berlaku pembunuhan. Sedangkan yang dikehendaki sebenarnya, musuh sebenarnya seorang. Dia betul-betul hebatlah Abdullah bin Atiq ni. Kalau kita ambil kira itu, tidak salah. Bagi saya, mana-mana riwayat perawi dhaif, waqidi sekalipun, kalau tidak bercanggah dengan asas
yang telah kita terima dalam berdasarkan riwayat yang sahih. Dan kalau ada benda tu semakin menyempurnakan lagi, tak ada apa. Cuma janganlah terlajak. Kadang-kadang terlajak nak melebihkan, itu kena nilai lah, kena tiba. Kena berhati-hati dengan riwayat orang seperti ini. Tapi kalau ada asasnya, boleh, tak salah kita terima sebagai tambahan. Tapi kalau dalam riwayat Bukhari tak ada sebut. Tak ada sebut dalam riwayat Bukhari bukan bermakna yang lain tidak mungkin sahih. Tidak bermakna begitu. Lepas tu disebut dia terus bertempik hingga isterinya terbangun. Isterinya terbangun, mana isterinya sudah tidur. Di dalam riwayat Abdullah bin Unais, salah seorang sahabat yang ikut serta tadi dalam kumpulan ini, maka isterinya berkata, wahai Abu Rafi', ini macam suara Abdullah bin Atik. Kata Abu Rafi', gila betul kau ni, mana ada Abdullah bin Atik? Abdullah bin Atik duduk Madinah jauh, mana ada? Dia kata begitu. Isteri dia kata begitu. Ini berdasarkan riwayat Abdullah bin Unais. Tapi kita kata Abdullah bin Unais tak masuk ke dalam, macam mana dia nak tahu? Boleh jadilah ini Abdullah bin Atik ni cerita kepada dia kemudian, lalu dia meriwayatkan. Tapi apa yang disebutnya itu tak ada dalam Bukhari. Yang tak ada lagi dalam Bukhari, dalam kitab lain dia sebut Abdullah bin Atik ni, kalau tengok dalam riwayat ini, dia kenal tu suara tu. Maknanya ni orang rapat juga, orang yang selalu juga tu pergi. Dan berdasarkan riwayat yang lain, dia bercakap dalam bahasa Yahudi. Itu yang tak perasan tu. Sebab tu kalau kenal pun menasabah juga, masuk akal. Seperti dalam cerita sebelum ni kan, Muhammad bin Maslamah dan Abu Nailah, orang-orang yang rapat dengan orang yang dibunuh. Kalau ini pun begitu, apa salahnya? Memang patut juga. Sebab orang apa ni tak berapa nak syak yang tak baik lah. Berdasarkan setengah-setengah riwayat pula, dia kata dia ketuk pintu. Dia ketuk pintu dan isteri dia bangun. Dia tanya siapa. Dia kata saya, dia nak bagi hadiah. Tapi itu agak tak sesuai dengan ni. Sebab sini sebut tidur, dia terbangun setelah bertempik. Itu bercanggah namanya. Jadi kita kena nilai semua cerita-cerita ni, kena nilai. Nak ambil boleh, tapi jangan yang bercanggah sampai jadi bercanggah. Kalau macam itu bercanggah, tak boleh kita terima. Sebab asas dia tak tahu di mana. Itu caranya. Tak apalah. Di dalam riwayat ini kemudiannya, di dalam riwayat ini Abdullah menyebutkan kakinya terselium, sedangkan di dalam riwayat sebelum ini beliau menyebutkan kakinya patah. Kedua-dua riwayat ini boleh dijamak, dipanggil jamak pakai kedua, dengan mengatakan kedua-duanya telah berlaku. Selain terselio, kaki beliau juga telah patah. Boleh terima macam tu. Gabungkan kedua-dua. Akhir sekali sebagai pengajaran ya, dan panduan pedoman dan hukum hakam yang dapat disimpulkan daripada hadis di atas ialah, satu, Abu Rafi' adalah salah seorang ketua Yahudi yang dibunuh oleh sekumpulan sahabat Ansar dari kalangan Khazraj. Pembunuhan itu dilakukan dengan izin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja terpaksa menghadapi musuh-musuh dari kalangan orang-orang kafir Quraisy Mekah, malah orang-orang Yahudi yang menderhaka dan mengkhianati janji taat setia mereka kepada kerajaan Islam juga terpaksa dihadapi. Itu teruklah. Rasulullah menghadapi itu, nak boleh berjaya Islam itu pun bukan senang. Itulah yang kita dapati tengok. Yang ketiga, keharusan membunuh orang Yahudi yang membantu pihak-pihak musuh Islam dari kalangan kafir-kafir yang lain dalam memerangi umat Islam. Buktinya dua orang ni ketua ni. Ini jelas dalam Bukhari. Yang keempat, keharusan membunuh kafir harbi secara curi. Boleh bunuh. Sebab keadaan ini dikira sebagai keadaan perang. Mereka pun mengintai peluang juga untuk membunuh mana-mana orang di kalangan kita atas dasar itu. Yang kelima, keharusan menceroboh tempat perlindungan musuh. Tak perlu izin, tak perlu apa. Yang kata istidzan, adab itu begini, itu dalam keadaan lain. Dalam keadaan perang macam ni boleh kita pergi. Yang keenam, keharusan berpura-pura dan berlakon di hadapan musuh dalam melaksana dan menjayakan sesuatu misi yang telah dirancang. Boleh buat apa saja. Boleh buat
pura-pura sana berlakon, ubah suara apa semua tu kan. Itu dilakukan oleh sahabat ini dan kita dapat lihat di dalam hadis ni. Ya. Yang ketujuh, pelantikan ketua untuk memimpin sesuatu kumpulan yang ditugas melakukan sesuatu kerja besar adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang sunnah. Kalau nak berjalan biasa pun Rasulullah kata tiga orang kena lantik seorang jadi ketua. Apa lagi nak buat kerja besar macam ni? Nak buat kerja besar macam ni, mesti kena ada ketua, dan memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantik dia. Yang kelapan, keharusan membunuh orang yang menyakiti, menghina dan memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh macam tu ya? Sahabat-sahabat Ansar, baik dari kalangan Aus atau Khazraj, semuanya amat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berlomba-lomba dalam membela dan mempertahankan baginda dengan apa cara sekalipun. Itulah sahabat Ansar. Mereka ni sebenarnya telah berjanji dalam bai'ah Aqabah dua kali, dan betul-betul mereka memenuhi janji mereka. Ini dapat kita lihat di sini. Yang ke-10, ketelitian dan sikap berhati-hati diperlukan untuk menjayakan sesuatu perancangan. Yang ke-11, penderitaan yang ditanggung seseorang kadang-kadang dirasainya lega dan tahan sedikit apabila ia terlalu gembira dengan sesuatu kejayaan yang dicapainya. Kadang-kadang pula kesakitan yang dialami hilang terus. Ini sifat manusia. Dia tu kan sakit. Bila sakit tu tiba-tiba dah mati tu, dia boleh berjalan. Ataupun dalam keadaan ketakutan, manusia ni boleh begitu. Ini sahabat pun sama juga. Sahabat pun sama. Dan boleh berlaku dalam kerja-kerja macam ni, patah kaki, terseliuh dan sebagainya, boleh berlaku. Yang ke-12, salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ternyata dalam peristiwa ini, apabila kesakitan Abdullah bin Atiq kerana terseliuh dan patah betisnya hilang terus, sebaik sahaja baginda menyapu bahagian berkenaan. Selepas itu Abdullah bin Atiq berasa seolah-olahnya tidak ada apa-apa yang berlaku pada kakinya. Terus begitu. Ini salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-13, keberanian Abdullah bin Atiq yang luar biasa. Kalau kita tengok memang berani. Bukan senang tu dia kira. Kalau kita ni kira sekarang ni saing mati ya tu. Tanda tangan mati, dia mati. Yalah, bayangkan masuk tempat yang begitu rapi kawalannya tu. Kemudian berapa ramai pula ada di situ. Kalau dia kena tangkap, matilah. Itulah benda. Tapi dia pergi seorang diri. Kalau berdasarkan riwayat ni, seorang diri. Kalau pergi ramai pun, kita katalah 6 orang tadi, kau pergi semua pun tak padan nak lawan tu. Ramai lagi pokok dia dalam tu. Tapi dia boleh masuk kerana Islam. Dia buat kerja benda macam ni. Itulah pengajarannya. Yang ke-14, orang yang berani pun ada ketikanya berasa gugup dan cemas juga. Cuba kita tengok ni. Dia kata dia gugup. Orang berani pun kalau tempat-tempat tertentu dia jadi cemas juga. Tapi dia bagaimana pun dia boleh kawal diri dia. Terutamanya kalau mengambil kira riwayat Ibnu Ishaq tadi, dia sudah angkat, dia ingat Nabi pesan jangan bunuh. Maknanya dalam betul-betul dia ingat. Itu baguslah. Macam tu salah satu contoh yang baik. Bila dia nak bunuh seseorang, dia bunuh yang tu. Dia tak melibatkan yang lain. Walaupun isteri dia, sebab kemudian dia boleh Islam apa semua, kita menaruh harapan yang baik, sangka baik. Jangan banyak berlaku pembunuhan itu yang tidak dikehendaki sebenarnya. Dan dia cukup berjaya dalam misi ini, memang cukup berjaya. Abdullah bin Atiq lah khususnya yang dapat kita lihat dalam hadis ini. Setakat itulah. Alhamdulillah kita dapat habiskan nokta ni malam ini. Alhamdulillah. Kita datang nokta lain insyaAllah. Lepas tu sebelum kita berhenti,
Kalau ada mungkin apa-apa kemusykilan atau mungkin cadangan, boleh saya baiki lagi di sana sini, insyaAllah. Tambah ke apa ke, mungkin yang terlepas pandang daripada saya boleh sebutkan, insyaAllah. Ada? Kau puas hati betul lah. Dia dia peranan dia ni dulu lagi macam Ka'ab bin Ashraf lagi tu. Boleh katakan peperangan-peperangan yang berlaku tu ada terlibat dia. Dia terlibat. Antaranya perang Khandaq yang berlaku kemudian tu, dia juga ada peranan. Tapi itulah betul juga kalau mengambil kira tadi, dia banyak bagi bantuan, sokongan untuk ni tentera Ahzab tu lah. Munasabah juga yang katakan selepas daripada apa ni perang Khandaq tu, sama ada tahun keempat, kelima, keenam, boleh. Boleh juga. Cumanya Imam Bukhari yang kita sebut tadi letakkan sebelum perang Uhud tu. Mungkin kita kata dalam perancangan dianya ada beberapa perangan daripada awal lagi sudah dia buat itu semua. Boleh jadi. Dengan tepat itu salah. Bagi orang yang terima selepas perang Khandaq, dia ambil kira itulah. Ambil kira itulah. Yang kita sebut kemungkinan sebelum itu sebab Imam Bukhari letak itu saja, itu saja. Susunan. Dari segi susunan. Yang sebenarnya wallahu a'lam. Mungkin juga selepas itu. Akan nak ambil kira dari segi dia bantuan kepada untuk menjayakan tentera Ahzab tu, maknanya dia masih ada lagi pada ketika itu. Tetapi peperangan itu tak jauh sebenarnya. Itu tahun 3, itu tahun yang 4. Boleh jadi sudah ada dah perancangan sebab dia perancang. Perancangan ni kadang-kadang 10 tahun pun boleh berlaku. Sebelum berlaku dia sudah rancang. Ni benda. Wallahualam. Dengan tepatnya tak ada, sebab Zuhri kata sebelum. Selepas itu saja. Selepas pembunuhan Ka'ab bin Al-Ashraf. Itu saja. Selepas tu bila? Ada beberapa pendapat. Ya. Ada lagi? Setakat itulah, kita pun nampaknya sudah lewat sangat. Wallahualam.